Akuru ba kuuma mwiriga jwa Igoki ni baciumiritie na kworota umwe wao uria bakuuga neetire giutati na witikaniria bwao, aria augire akuru bau barigwata mbaru Kawira Mwangaza kiri giti kia ungavana ithuranone bi. Bakiaria, akuru baba ni batheretie na kuuga mukuru uju ni murongo niuntu bo ibari bari gwitikaniria uria bakugwata mbaru na Mithika Linturi na murungamo jwao jutigaruka. Akuru ba kuuma Igoki ni baaritie na andiki ba nteto kutheria riitwa riao kuumania na migambo ya umwe wao uria uratangasite ati bo barigwata mbaru murwiri wa giti kia ugavana Kawira Mwangaza. Akuru baba nandi bariuga uma ni ati bo barigwata mbaru Mithika Linturi. Ka nthuri mono, nontu itwari aa kairi Jumamosi, twijite kwendosi Mithika na Kathuri Murungi, nikenda bakomba gwita mbere gucwa kura ciao, na tubaigikite na maromba, na itwabaumaririe. Lakini gugutuka nyuma ya ntuku ijiri, antu ibauma nthu. Na iria ndiona ta nthu chairman uria ugwitwa Keniuji aumire, na Reverend Kirimi, baumire nthu utuku buria, nikenda ruunene bakeeja kienine gia Kithurine kuuga nteto iria bathithitie kienine kia mwiciune ni wrong. Mbijite nthuri mono nkiugaga nteto iria twathithirie icirio, na itukwenda Tigania kana Nyambene na nte iria ingi cionthe na Igembe imenye baatwi twina stand iria twarungamire nayo ya Kathuri Murungi na Mithika Linturi, na ibo turi nabo. Kuringana nabo, mukariri giti wao Mututigi na aria akuuga bakagwata mbaru buru Kiraitu Murungi. Kiri rwaria ruria runthe Keniuji araririe, auga Kanyau narumanire, auga Igoki rionthe riringire Kawira Mwangaza kura, Kanyau ataugire uria nontu bwa uria endete Kawira. Augire uria nontu Kawira wenka nowe baromba kura na Kiraitu, na mubango juria jwari o ijwa gucindithia Kiraitu kura, atiga utunyamaria uria atunyamaritie turi antu ba Igoki. Uu ndienda kuuga uju, Keniuji na antu bau bangi bararagia nabo bagiciita Council of Elder, tibo Council of Elder. Council of Elder ni akuru baba be nyuma ekwa aja. Akuru tibue ba Igoki? Na kwongera murungamo joo ni gwita muntu akui nabo kumurombera na kumwitikiria. Natuo musimamo, riria tukwenda kuuga untu, twiraira muntu aja. Twiraira muntu aja, nio twarairia turi headquarter, ti nturene. Akuru, uria twatharimire Kathuri Murungi na acore bawe Jumamosi, nojo. Ii, nojo jario. Ka jaragaruka. Kari bwina bwacinjia musimamo. Ni barikiritie na kuuga kigongwana bagitite Jumamosi nikio bakathingatira. Batwi, riria twakari kiathone aja, itwetite antu ba Igoki bonthe koona cionthe. Igoki rionthe koona cionthe kuuma Kothine, Mwiciune Igoki, na Upper Shuri. Yonthe ni eri aja. Na riria twatiriririe kigongwana gietu aja, twatuma aana betu no batharima, tutacokere kairi gukara nthiguru Igoki Council of Elder, tukanuca kigongwana kiria twathithirie. Baatu turiuga uju turi antu ba council. Kigongwana kiria twathithirie nokio kirio, na kiu ikio twitirite. Na turiromba antu ba Igoki, bonthe aturi ba Igoki, ibagwatirire Kathuri Murungi, Mithika Linturi, batonye gitine kiu, umwe atonye seneta, na uu ungi nwete ngavana. Ni